Sofía. Como pueden ver los niños disfrutando su primera vez en la agua, mira. Después de María. Mira esta aquí, mira. No sé cómo quedó esto. Da la vuelta, pues yo cojo. Esto quedó baratado. Ay, eso es lo que dicen, que más chiquita no quedó, más chiquita más nada. Mira cómo quedó esto baratado. Esta era más chiquita, más aquí. Ok. Más suave por aquí. Ahí la cogí. Destrucción total. La policía te pasa aquí. Hay coco para tumbar.
la costa de la playa quedó destrozada. ¿Sabes? Y aquí no se ve la playa. Yo espero que esté sentado con el cinturón. Cuando quiero grabar el mar, sale en la montaña. Espera, está guardado. Ya mismo, espera. Sí. La casa, tío. Es que no se reconoce, pues por aquí salimos. Ya, entre, ahora le dan la voz, Chucky es la voz, la película de misterio. Sofía, es la voz de la película de misterio. Vengo por aquí. Viste, pero mira cómo quedó todo esto. Es que ella se ve tan... Yo estoy viendo esto y ella con el sonido. Fucking... Sí, que se ve mucha destrucción. Bueno, pues papi está tirando fotos, yo soy la que estoy guiando. Ahora mismo está guiando Brian. Este ahora ya no, todavía no está aquí. Bueno, está aquí, en el área de guiando. ¿Y qué está haciendo? No sé, creo que está durmiendo. Viendo película. ¿En dónde? Ahí, ¿dónde va a estar? Pero él no está viendo películas. En la barriga. ¿Cuál película? No sé. Después que está en la sala.